Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. No hoi tái no farim, hoó foribo de endilla mikká. Aijja óilde 5 tarík, 5 mac, 2025. Hók hotá hoitó saár hoódde óile, alem ulama ziín asé, añárar lariya, musolmanor, hás gorí Ruáingar ziín ulama ekram ókkol añára hoitám, maintam, izzot somman goittám, hítarar bútore biyaram bicí. Tarár biyaramor duara aijja añára Ruáinga koumor hál halot endilla durot mazé foóñiccé de endilla mikká. Kiyólla zanoiya zodi no maner hoódde óile, toi híyanor mazé biyaram bicí, biyaram bari zagói. Toi hítara Ruáinga koumor serak en hoilé mana za. Toi serak zodi engorí niyai diyaré zodi hítara ar ekzonor fisali zodi ar ekzonore añdá goré zodi dóri dóri aré soler en hoódde óile, toi zar ham te no goré dóro, zar ham zodi te no sine, te no gorér en hoódde óile duk fa foré. Hakikot hotá óilde, añára Ruáinga koumor ziín moloi kualara, moloi, hodún moloi dec bidecor mazé social mediar mazé gibot gorédde asé. Ar hodún moloi social media, dec bidecor mazé aiyaré amabe no goré de héndilla ham gorédde, moloir ham gorí no farer. Ar dilor bútore moloigiri, alemgiri, hók hoóde híyan dilor bútore yó nai. Héra ferir mazé fori giyói. Arkanor zobinor mazé accíl de hér yó Allar nobir waresdar hoiyaré hítara soillé de ói, lekin Allar nobir sifot yían hítara no apna. Hók hoóde híba hámaha maga foré, hókolla loça foré, héndilla dawot hoóde hítara no de. Hítara uddúr goijjé de, Arkanor zobinor mazé ziín tabbe ógaira, dhaidhor manúic, ugathá, sekretari, araing, arang tái, arang nái, baade héndilla ziín asé, híinor tabbe hone goijjé de, moloi ókkole goijjé de. Hítarar hotá mozin soillé de. Zoltar mazé tabletor thiañ, gúc háiya thiañ, e thiañ, o thiañ zodi diyé hoódde óile, hítare loiyaré zonnotor sabi moloi híbar átot asé, engoriyaré sabi kúli di, uitaré zonnotor mazé golai di. Tabletor thiañ no sa. Dehecólla buli hoiyaré itaré cúndor gorí hánar dawot uggúa diyé hoódde óile, dehec loi zotuk loiyaré baade uitaré neká duibar gorá diyé. Ín añárar moloi ziín kualar, híinottú homi asé. Híinor homir duara Ruáinga koume becbáke duk fadde asóle. Hé noni ehón rifujir mazé soóya. Social mediar mazé hodún gibot gorédde moloi asé de híinor hotá bad do. Hítarar ziyán ekkán hásti hoddúr de moloir sifot tarár bútore nai yó, Allaye tuliyó félaiye hítarattú. Kiyá hítara hom só hom nise baze social mediar mazé ekkán Allar hókum, Allar nobir torika mozin dawot de de héndilla moloi házaro lakor mazé Ruáinga koumor bútore lon no háiba. Ehón Bangladecor zobinor mazé kiyólla añárar koumor moloi ókkolottún bodda bodda gáñthir tabbe asé de, hítara tabbe gorí adot ziyán asé, híyan Bangladecor mazé rifujir thalor mazé ehón dekíba. Dil Muhammod hoóde, tabbe Dil Muhammod hoóde ya, ehón rifujir mazé zibá tabbe Dil Muhammode dec loder, hók loider, Mokbagir kulor mazé buwaider, Mokbagir dalal. Zibá Dil Muhammod asé, híta tabbe gorédde ya hona. Ehón híta tabbe gorédde. Híta tabbe hone gorér? Muhaddes sáfor namó asé, mufti sáfor namó asé, moloir namó asé, Moloi Muhammod Husen uggúa ye, hoilla giya Daktor Wakaruddine hoó fangori hoódde dikkone, RC niki hoilé híbar maincé zodi uggúa thiañ háiye hén hoódde óile, selec di hoódde, ende ebbe Wakaruddinor mamala. Wakaruddin zeilla selec di Ruáinga koumolla selec hoóde híyan, Ruáinga koumolla selec di faribó de héndilla beça, Ruáingar bútore nai yó héndilla maiyafua no biya, kiyá? Añára Ruáinga koume power bordac gorí no fare. Añára Ruáinga koume kurusi hoóde híyan no sine, kurusi hoóde híyan no deké yó. Baade yó ekkán dui zonor, tin zonor zimmadari diyé hoódde óile híte zimmadari híyan adai no goré, zimmadari híyanor nam loiyaré faida tule de híba óilde añára Ruáinga koum. Toi íte Moloi Muhammod Husen hoódde híbaye selec dedde Wakaruddine defán. Wakaruddine selec diyé de hín, endilla ekkán zobinor mazé, ziyánor mazé, ziyánottú hók supply óiye. Ziyánottún hók supply óiye, hé zobinor mazé Ruáinga koumor selec diyé de, háiyaré tabahi gorí félaiye. Ya Moloi Muhammod Husene selec dedde hon zobinor mazé, ze zobinor mazé burai, ze zobinor mazé zedún burai, zedún harami, hín soler, ze zaga híyanor mazé, zobinor no, ze thoula híyanor mazé, ze eleka híyanot, yaba loti, kidnap gora loti, nica besa, gaza besa, maincór maiyafuaindóre zena gora, bolotkar gora, manúic mara, manúic haça, ín zedún burai asé, burair ekkán fittirir mazé Moloi Muhammod Husene selec dedde halla Ruáinga koumolla. Hé no dóile íba hondilla moloi óibo? Híba hondilla moloi óibo sose? Te hotálla héndilla moloi ókkole zodi uggúa Dil Muhammod hoóde híba uggúa rekod goijjá, duniyar mazé zedún Ruáingga koum asé, dec bidecor mazé bekkúne hoi fare de Dil Muhammod hoóde híba uggúa Mogor dalal, Dil Muhammod hoóde híba yé héndilla kimoti kimoti fuain ókkol military re diyaré, héndilla uggúa plan goríyaré military r átor mazé diyaré Mogor áte mara faiyé, ar ebbar suroré sur gor, girosóre hozor tak héen hoiyaré, hodún plan goríyaré kimoti kimoti fuain ókkol mara faiyé de híba honnúa Dil Muhammod. Dil Muhammod ottú hof no more de hotálla ar ebbar Bangladecor mazé yabar thiañ loiyaré ai moloi ókkol hodúnoré hábaiyaré dúka di moloi ókkoloré tabbe banaiyaré ódede ki gorér? Moloi ókkolor áta saf gorabar hítar ekkán ziyán rekod asé, hítar ekkán ziyán burai, hítar ekkán ziyán ekkán nosóli biyaram asé, biyaram híyan saf goríballa buli hoiyaré ki dóijje? Moloi dóijje. Moloi hín honnir? Ruáinggar moloi. Ruáinggar moloi. Te zodi háfe lese añçer héen hoódde óile, háfe íbaré ailla sualoi baijjaiyaré mari féle bóle. Ailla fuainde. Ehón de Ruáinggar moloi ókkol ailla fuainde dóle no. Uggúa tabbeye zodi Ruáingga koumor dine Islam mane de héndilla hodún koumor mustakbalor faida, faisala gorér héen hoódde óile, uggúa tabbeye Mogor Bormar tabbeye zodi moloi ókkoloré fisótti rakí, círare fissá gorí di, uggúa tabbe rekod goijjá tabbe, híte zodi ebar Ruáingga koumor mustakbalolla faisala gorér héen hoódde óile, ebar buzógoi Ruáingga koumor ziín moloi mufti nam diya asé, hítara to bout dhilla Bangladecor zobinor mazé aiyaré, Bangladecor mazé híjorot ói baade honókkán koumolla, nizor wotonolla, anewala nosololla honókkán mehénnot no goré de hére házaro moloi ókkol asé. Moloi híne ki goijjé, céraf bana misá hotá hoiyaré baar decóttu thiañ maiggé de héndilla. Yá hére muftir namoto fori zaiboi, muhaddes saábor namoto fori zaiboi, bála moloir namoto fori zaiboi goi, ki goijjé de, héra firi gorí háitta de, hotti háitta becce de hína. Kiyá hítara moksódor mazé kayem no accíl. Moksód ziyán híjorot óiye, híjorotor sífot ki? Allar nobiye hondilla hoiyé, hondilla goijjé. Allar nobiye hondilla goittó hoiyé, híyanottú hítara hátiyaré aiccíl. Ehón akírittún aiyaré uggúa Borma Mogor, uggúa aduya fúinna Mogor fúnda Mogor tabbe goré de uggúa Dil Muhammod hítare muúnti diyaré ítara hítar dalali gorér. Hé no dóile Ruáingga koumor, hé koumor moloi híine Ruáingga koumor mustakbalolla báfa sinta gorér héen hoódde óile mana foribó. Ar zodi Ruáingga koumolla rifuzi thalor mazé, ze zobinor mazé hár zulum, címa nai de héndilla ottisari, hé zobinor mazé zodi Ruáingga koumolla ibá selec der héen hoódde óile híba misá no óibo manúic? Misá. Hók hotá hoilé Ruáingga koumor moloir namot ziín asé, ekkán Ruáingga koumor ekkán biyaram asé mana. Ziín moloi ókkolóre bicí mani félaiyé, hár decót mazé, hókkani decót mazé alem ulama asé, lekin zar zar hók tar tar asé. Añárar koume moloi ókkolóre endilla mainné sábaddo no urito. Toi híyanor faida tuliyaré hítara zedún hérafiri gorá foré, hére bekkún no, kessú bála táibo, Allaye duniya yián Ruáingga koum raikké kiyólla, hér bútore bála manúic asé. Totolla zedún buraiye asé, hín bekkún hítara gorí faijjé kiyólla, añárar mana bicí óigiyoi de totolla. Mana Ruáingga koumottún endilla dúkabas, dehec loiyaré biya gorai diya, tablet biyari, gór zamaiya, ar ekzonor hére dehec loiyaré beçi ham goróiya, héndilla ziín háram halal no siní hoóiya, tablet olar tabbe dalali goróiya, héndilla moloi ókkolóre mana bicí óiye de totolla, hítara añárattú faida tuli faijjé de faredde. Hókkani decót mazé alem ulama asé, lekin zar zar odikar tatti tatti asé. Ruáingga koumor odikar bekkún moloi ókkolóre diyé to, to hé hísabe ítara faida tulibar. Ehón akér anjam ki? Tabber dalali gorí diya, tabber dalali. Mane, tohotolla aijjó oddur Arkanor zobinor hál halot hondilla hoó yián Allahu alom, lekin zare te sinon nan behétor. Endilla moloi ókkolor hotá no fúniyaré solibar thaim aiccé falla hé mikká lager. Tó acá gorí de naraz no óiba buli ar ya, Muhammod Husen hoódde híba, Moloi Muhammod Husen hoódde híba, hoilla selec de so. Híyanore buzí fara foredde Dil Muhammode ítarare hondilla hábaiye. Ki hábaiye hére ítarare hono hulu birani hábaiye de hén no. Hítattú tabletor thiañ asé, ítarare mani zef oto, endilla dhakor zef asé de hínar mazé tabletor thiañ golai diye falla moti hén lager. Toi acá gorí de koum, ehono setono, añára gúmot accílam de hotolla moloi ziín ere dúkabazi gorédde ya, baár decór mazé gibot gorédde moloi, Bangladecór zobinor mazé sanda goijjé de moloi, Bangladecór zobinor mazé aiyaré híjorotor sifotottún hátiyaré nizor mofatolla mehénnot goijjé de moloi, hínottú ehono basibálla thaim asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.